Étor mazé mastor sábe juab dedde, "Ó moloi sáb ze, ó bazi re, e 12 bosór fonná fori tuáñra zor keén gorí dir yían to no zano de?" Moloi sáb hoódde, "No zani de bái, keén gorí dir hoó na." Turkir mazé 44,000 óiye hoódde mora. Usol usol bilding, busala ekkuare nas. Hótom gorí felaiyé de. Allah formadde, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Añí di di inti hóssa goris tui. Tor ki añí di goi. Tuáñte sailé añár diya asé né naki bekkín Allar diya? Hoó na ze? Duk hosto mehénnot gorí aiccó. Bái ó, deéte mojlissan ekkána bisrínkala mikká cúndor no lager. Onora beggúnore át zur gorí hoóir, onora ze ziyót tará yót ekká Allar waste bazi ókkol boiyó na. Onora indi golo boiyó na, aziz foriya boiyó na ókkol. Ó juwan bái bondú ókkol, Allar waste boiyó na bazi ókkol. Ke zaito hoi de no to. Eke hol dor go. Mobutare eke zogoi, Allar hukum óile. Tuáñra no laibo itte, zogoi. Ya saba. Onora háli asó de fuain, inde aiyó, satu, onora inde aiyó. Aijja to gote kena bon neki to. Ó, Kuran Córif mo. Inde gala aiyó na. Tar kulor nam, iyot boti óiye niki tara? Abar. E, tuáñra, onora ciyarot boiccó de añár murubbi ól. Onora no dekíle añáttu hotá no aibó, indi bekkún gura gura fuain de, onora zar zar ciyalot tete nene, ce toba. Onora zar zar ciyalot tete ekkána mummi kei ósa ze. Zar zar gán loi tete. Ga gaile no boiccé 100. Huzur, idda ena bazi ókkol Allar waste ekká aiyó sai, beci deri no. Ar Armani huzure hoban waz cúru óiye ehón, céc óiye ehón. 1 gónta hodin kissú cómoi nai, ehón fúrai zaibo. Macállah, alhamdulillah, ehón cómoi fúrai zaibo goi. Onora ekkána diyan di fúno. Añí onorar sámne ze ayattua telawot goijjí, íba Kurane Pakor 15 farar maze asé. E ayat íbar maze Allah Rabbul Alamine formadde, بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم. Allah formadde, añí Adamor sontanore, Adamor fuzzindore, Adam zatire, insan zati hoóde inore añí izzot ola banai. Ki ola banai bole de? Eto inore hoidde no lo, no aribo de añí. Allah Adam zati, insan zati zin asé inore ki ola banaiye? Bekkúne mato. Ki ola banaiye? Allah Rabbul Alamine insan zatire ki ola banaiye bái? Insan zatire izzot ola banaiye de. Beci cúndor de ne? De? Murar órin cúndor ne insan cúndor? De? Órine na cúndor, insan de cúndor nái. Tóile buzá zadde Allaye cúndoror dara insanore izzot ola banaiye de no. Bái o dost ar buzurgo, insan beci hái tái fare de yíanolla buliyóre insanore Allah izzot ola banaiye de ne? Hál uwar maze insan barik ne naki áñti barik? De? Añárattú háite honó jinis tel diya fore, moris diya fore, mosolla diya fore, faní diya fore, nun diya fore, hodún jinis diya fore. Áñtiye kela gas kádere tel diye ne? De? Hána lonar etebare saile insan zoif ne barik? Niros ne soros? De? وخلق الإنسان ضعيفا. انسان کو تو کمزور پیدا کیا گیا۔ Insán hodin hár ek etebare niroc. Buijjó né no buzó? Añárattú cít halaile hombol zaba foré, gorom halaile sáti lowa foré, baric aile zuñl lowa foré. Kuñir asé de íba, ere kuñir, añára to bout fali to, ere kuñir fale do na, ere kuñir falar do no foré. Ó mare, hoó, añár kuñir góttu beci cík gorí adde, eggúa hombol zabai do. E hoi honikka kuñirore hombol zabai diye de asé né? Beci gorom lar hoi sáti dóijje de asé né? Beci cít zor forer buli hoi zuñl zabai diye de asé né? Bái o dustó, Allah Rabbul Alamine kuñiror gaar maze ze keñc diye, e keñc cít aile hombolor ham der, gorom halaile sátir ham der, baric aile zuñlor ham der. Buijjó né? Insán hodúnottún hoor fiñdá forer, kuñirottún, orinottún, miu miu, teri semia, dhoilla bodhoilla, saittinga januar ól asé de ítarattún honó hoor sóro fiñdá no forer. Ene ene saile bái o dustó buzurgó, hánar inti saileyó insán niroc. Fiñdá fiñdir inti geleyó niroc. Cúndor cúndor etebare saileyó niroc. Solafirar etebare saileyó niroc. Deká dekir etebare saileyó niroc. Honó dhahottú insán hodibá, honó ek jehetiyó barir dha no za. Mane ze, yar bawojudiyo Allah Rabbul Alamin Kuran Pakot formadde, "ولقد كرمنا بني آدم." Salonor maze dheli fakka fakka dile zunga zunga. Bái o dustó buzurgó, hár ek etebare, hána lanar etebare, fiñdá fiñdir etebare, na buzó Allah bái. Insane táka tak, insane gór bañdé dere hodin ham gora forer. Na buzó Allah bái. Foundation luwa forer, luwa diya forer, it diya forer, cemot diya forer, balu diya forer, konkor diya forer, hodin jinis diya forer. Yar baadeyó busaraile kuare bekkúne foundation kissú no mane. Turkir maze 44,000 óiye hoódde mora. Usol usol building busalai ekkuare nas hótom gorí félaiye de. Bái o dustó buzurgó, Lokton Beijjaye suwari gasor agar maze baha baindí de. Lokton Beijjar baha deikkó no onora? Ítara foundation no deikkó na. Ítara foundation loiye né re? Há? Ítara ekkán busalai félai de né? Deikkó na? Tákar etebareyó insán niroc, hár etebareyó niroc, solafirar etebareyó niroc, cúndoror etebareyó niroc. Baadeyó Allah hoódde, añí insánore izzot ola, corafot ola banai, kilo banailo. Yiánor mutallaka Cék Saadi rahmatullahi alaihi formadde, بنی آدم از علم یا بر کمال، نه از حشمت و جاه و مال و منال. Allah Rabbul Alamine insán zatire izzot ola, corafot ola banaiye de. Insán zatir bútore en ekkán jinis asé ziyán tamam duniyar 80,000, 40,000, 18,000 mohlukat ólor bútore nai. Yiánor nam óiye de bái o dustó ar buzurgó, elom. Yiánor nam ki ze? Mato na ze. Yiánor nam ki ze? Goruwe ABCD fori fare né? Mato na. Kaji kaku fori fare né? Alif ba ta sa fori fare né? Faik focu hawar uore uore dune alif ba ta sa fori fare né? De? Insán bái o dustó ar buzurgó, insáne ze há, goru sóli há, faik focu há, thík asé. Insán zeén táke, oinno háiwan ókkol táka tuka goré, thík asé. Insánor bútore eén ekkán madda diyé Allah Rabbul Alamine, ze maddagan háiwanat ókkole kobul gorí no fare. Yíanor nam óiye de bái o dustó ar buzurgó elóm. بنی آدم از علم یابد کمال، نه از حشمت و جاه و مال و منال. Insán zati duniyar maze izzot ola boinné de elóm loiyóre. Honó mal doulot loi no, oinno honó jinis loi no, sirif insán duniyar maze izzot ola bononor haron ki ze? Elóm. Kiyór dara ze? Etolla Hozrot Ali karramallahu wajhahu formadde, فكن بعلم ولا تبغ له بدلا، فالناس موتى وأهل العلم أحياء. Elóm loiyóre duniyar maze tíya zogói, elóm loiyóre zinda ói zogói, elóm loi razi ói zogói. Kiyólla? Hozrot Ali karramallahu wajhahu formadde, فكن بعلم ولا تبغ له بدلا. Elóm loiyóre duniyar maze tíya zogói, elómor bodolat arekkán no tuaiyó. Kiyólla hoi faróni? Hozrot Ali karramallahu wajhahu formadde, فالناس موتى وأهل العلم أحياء. Duniyar maze manúic zedún asé beggún mora, elóm zedún asé manúic ún bóle zinda, alhamdulillah. Elóm asé de manúic ún ki de? Añára Bormí somai sega bunga zuwa. Duaror duaror maze lekí dilam de Bormát táite. پیام شیدو تودی، نیم شیدو کبانے تودی۔ پیام شیدو تودی، نیم شیدو کبانے تودی۔ Elóm nai de manúic íba loi, beil nai de duniyai loi ek dhoilla. Ki hoilo de? Beil no uçíle duniyai andár one foro. No matiba? Ki ó bái? Andár. Beil no uçíle zeén duniyai andár, elóm nai de manúic íba yó. Bái o dustó ar buzurgó, andár. Íba yó haram, halal, jaez, najaez. Bái o dustó ar buzurgó, foroz, wajib, mustahab. Iín duniyar maze forok goríte, gom hóraf forok goríte. Zeilla duniyar suk loiyóre andár for forok gorí fare. Elóm zodi dilor bútore tákile, bái o dustó ar buzurgó, gom hóraf, haram halal duniyar maze forok goríbolla elóm lagibo. Ki lagibo ze? Ki lagibo bái? Elóm dami ne doulot dami? Mato asé de? Mato. Elóm dami ne pawar dami? Ze? Elóm dami ne mal dami? Elóm dami ne amol dami? ہیں؟ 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 نہیں ہے۔ Elóm dami ne amol dami? Ze? نہیں ہے۔ Amol goríbolla elóm laibo né? No mato ba. Ze? Te elóm dami óibo né amol dami óibo? Bái o dustó ar buzurgó, رضينا قسمة الجبار فينا، لنا علم وللأعداء مال، فإن المال يفنى عن قريب، وأن العلم يبقى لا يزول. مال و دولت کی حفاظت لوگ کرتے بے شمار، خود علم ہوتا ہے، خود علم ہوتا ہے نگہبان عالم کے بے کنار۔ Bái o dustó ar buzurg, só-sompotti don doulot asé de ínoré sure nibo buli, dháke nibo buli, tala mari era fore, fore né? Hefazot gora fore. Elóm olar elóm sure nibo buliyóre, bái o dustó ar buzurg, elóm olar elóm sure nibo buli hoi, honíkkare tala mara foijjé de asé né? Mato na de. Ze? Bolke, bái o dustó ar buzurg, mal doulotoré maincóttu hefazot gora fore de. Elóm ziyán asé, yíane bái o dustó ar buzurg, maincóre hefazot gore de. One ze, mesal dóro, cilla háite de manúic, zaimot dari raikké, zebot miswak asé, átot tosbí asé, íbaye gom hóraf, háram hálal sine. Aijja ek zana fori bái de, fua fañs ítara matát fori asé, moloi sábor matát fori asé, añára musolmanor matát tufi asé, zaimot dari asé, éilla manúic uggúa dinot duñijja, tosbí sóra átot loi, miswak zebot loi, fori bañdí, meiye de libafur bor gela saito golibo né? Mato na. Íbare kiyé rukké de? Kiyé rukké de? Elóme rukké de. Bái o dustó ar buzurg, e hotálla duniya yíanor maze insán dami bonibálla. Ó insán dami, zibár bútore elóm asé, íba dami. Á bái o, onora baiththá gori hoi. Elómor bútore, elóm lofzo íba ain, lam, mim, elóm hoó. Íbare Arabir maze babe somiyar masdar hoó. Al elmu daniston, zanna, zanon. Ze ziyán zane yíanor alem, isme fail siga, zannewala. For example, manúic uggúa mobail bana zane, íba mobailor alem. Manúic uggúa dhol, ki hoó de añárar decor maze, gari bana zane, garir alem. Manúic uggúa plane bana zane, íba planor alem. Buzí faijjó né? Goloc bana zane de íba golocor alem. Tisu bana zane de íba tisur alem. Lof bhi he. Lugot aní bekkúnor elóm óibo. Buijjó né, no buzó? Kintu córiyotor bácar maze, estelar bácar maze elóm hoó de bóle, bái o dustó ar buzurg, en ekkán dilor for. Ona mone raikkó de, waz, ona waz buzí de só de ítara aiccé de tolla, ekkana beha óibo waz. Ona to dilot gola raká foribo háli. Bái o dustó ar buzurg, elóm hoó de bóle hákiyotor maze, estelar maze, córiyotor bácar maze, elóm hoó de bóle en ekkán dilor for, ze dilor for ganoré nure nobuwotottú ektebas gora giyé, ortát nobuwot Muhammad sallallahu alaihi wasallamor nobuwotor ze ekkán for asé, e nure nobuwotottú cuni luwa giyé de ekkán dilor for, ze dilor for loiyóre duniyar maze manúic ólore loille mottor ato. Bái o dustó ar buzurg, hákiyotor maze elóm hoó de en ekkán dilor for, ze dilor for ganoré nure nobuwotottú cuni luwa giyé. E nure nobuwotottú luwa giyé de dilor for loi insán duniyait tái baade, duniyai dekíyore, duniyai banoiya uggúa asé de yíanor forisoy loibar de yíanoré elóm buli hoó. Buijjó né ki no buzó? No buzó? Á bái, onora añí buzái di. Duniyar maze ehón alomi báca kessú, sára duniyar kuna kuna soler de uggúa báca asé, íbar nam English, Ingrazi báca. Ingrazi bácar ABCD óti cúru gorí reader 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ikká zaite zaite ruba beda, dadu beda, ziwa beda, physics, chemistry degree wagera loi, ebbere nuclear PhD degree loi, duniyar maze boro daktor, mastor, balostor, engineer boni baade, ítara beggúne Ingrazi fori baade, bái o dustó ar buzurg, ze zetor boro daktor óibo, zetor boro engineer óibo, zetor boro president óibo, zetor boro montri, MP, chairman, membar, no buzó falla de, DC sáb, misi sáb óibo. Ítara beggúne fonná ín fori aibá de, Allah asé buli hoó né, nái buli hoó? Mato na de. Duniyar elóm ín fori aibá de ítara Allah asé hoitó sá né nái hoitó sá? No buzó falla de. Nái hoitó sá de, mesal añí onorare buzái di. Hé sá za. Duniyar digiri loiyé de manúic uggúa loi bóle, moloi sáb uggúa loi barabari diyé. Moloi sáb hoódde Allah asé. Moloi sáb hoódde ki asé? No matiba né ki bazi ókkol? Moloi sáb hoódde ki asé? Duniyar digiri loiyé de mastor sáb hoódde Allah nái. Ki nái? E hoóñttor moloi sábe sual gorédde mastor sábottú, "Ó bái mastor sáb, Allah no táile zor keéngorí de túile?" Moloi sábe sual goijjé de. Ettór mazé mastor sábe juab dedde, "Ó moloi sáb ze, ó bazi re, e 12 bosór fonná fori tuáñra zor